Hello, hello, my people, my coralistic people, my ogbonge people. Hey, hey. Matter don show for our table. I say no, I must come tell una o. This one na Akpaakpu Enugu bag of garri wey dem dey call Judy Austin, wey be husband snatcher number one for Africa. Na her matter we come drop for you o. She don dey get her gbas gbos with Destiny Etiko, my people. Destiny Etiko na one popular Nigeria, that is Nollywood actress. Judy Austin too na another popular Nollywood actress. When we dey try look whether the popularity na better one, my people, no be small something. Wetin dey happen, wetin come dey cause their gbas gbos, na sake of say Judy Austin come realize say Destiny Etiko dey support our beautiful Queen May. My people, no be small. Una know say when Queen May come come out, come introduce the CEO, come introduce the managing director, come say e dey appreciate the guy. So many talks dey go on. Judy Austin come call Yul Edochie, come tell am say, you see that CEO of a man wey May dey gallivant take dey show for inside everywhere, that man dey cycrocro May. Confront the man, my people, no be small. They say na Yul Edochie come really believe Judy Austin, come truly go confront the man. They say the man put am for where e belong. My people, all this while, after the endorsement wey they come give our beautiful Queen May, wey come make Queen May come dey say na with the help of his CEO na e take get that endorsement, wey e take cash out with billions of naira, my people. Yul don look am say the cashing out, so if to say e still dey the life of May, two of them na go dey flex the money, you understand? Two of them na go dey do husband and wife together. E don see Akpaakpu say that one na empty dry bone. My people, no be small. Judy Austin come notice say Akpaakpu come notice say Destiny Etiko dey support our beautiful Queen May. Una know say when beautiful Queen May put that update, everybody dey congratulate am. And Destiny Etiko, based on say and Judy Austin dey be actress together, they dey act film. Una know say Yul Edochie wife, the legitimate wife, no dey act film. She's not an actress. Na based on this whole thing wey happen, na e come make am turn celebrity. My people, they say Judy Austin come notice say Destiny Etiko come go congratulate May Edochie. When e see the post, na e congratulate her, say, "Congratulations, darling." My people, no be small. Judy Austin come paranoid. How can you call yourself my bestie? You are congratulating my rival. Hey, hey, ekpekele. My people, abeg, before I go go on, if you just dey see our video for the very first time, you are highly super duper welcome. Make you help us touch our subscribe button, knack notification bell. In doing these two things, gbas gbos, as we drop video here, you go get am. My people wey don join us before, may God bless una. Make una help us dey share video, help us dey like wetin we dey do here. Make una still help us dey tell who never hear, make e tell another person say, "See wetin dey happen." By dropping your comment o, as you watch our video, drop your comment. Celebrity gist na we get am for hand gbagba. Entertainment world matter, e dey our hand like this. Matter wey dey sup for Nollywood actors, actresses, the matter e dey our hand for here. We no dey drop fabu fabu. As e take sup, we dey give una kpakam kpakam. My people, no be small something o. No be small something at all. They say Destiny Etiko dey movie set, dey act film for location. Na e phone come dey ring, gbege gbege. Prior to this time, Judy Austin don block Destiny Etiko. As e just see that update wey Destiny Etiko go dey congratulate May Edochie, na e say, "Ah, no, this person cannot be my friend. You cannot call yourself my friend. Me and you act film, na, na, na. The next minute, you go dey congratulate my rival, you cannot be my friend." They say na e block am. Destiny Etiko, sharp girl, you understand? Na e don notice say Judy Austin block her because e no send. They say e dey set, movie set, dey act film, na e phone come dey ring. Na Akpaakpu. They say na Destiny Etiko say, "Sho, you don tire, you don stop the blocking or you don unblock me?" My people, they say na Judy Austin come carry phone o. Destiny Etiko come carry, na e come pick, na e come dey tell am say, "Wetin dey sup, wetin dey sup?" Say, "You cannot be a friend to my enemy and you expect me to be happy with you." Na Destiny Etiko come ask her say, "But na you block me na, why you come unblock me? Wetin dey sup? Wetin dey happen?" Say, ah, He say why you go go tell May Edochie congratulation? E go come be like say Nollywood actress dem. You know as people dey talk this matter, you know as they dey drag this matter up and down. Anytime May Edochie post, no just near that post. Una see wetin Judy Austin dey advise grown up girl. Dey advise Destiny Etiko say anytime when e see any post wey Judy Austin post, wey the May Edochie post, make she no just bother to go congratulate am at all. Make she no bother to comment. That Judy Austin, Destiny Etiko come say, ah ah, you no understand. This babe wey we dey talk about na my friend for Instagram, for Facebook, everywhere. You don't expect me to see her just waka pass. After all, you are my friend. Even the Yul Edochie kpakpa na my friend. You dey see am? He say the three of you are my friend. Judy Austin come say no. He say the kind friendship wey me and you be, we dey act film together, we dey travel together around the country, even some part of the world we dey go shoot film. So that lady wey they call May Edochie no know anything about shooting cast or location. You dey see am? He say so two of us suppose even close. He say he dey very disappointed o. Say Destiny Etiko go come carry phone, come dey congratulate May. Say the thing, when he hear am, when he see am, he say no happy at all at all. Na Destiny Etiko say, abeg, I dey set, we go talk later. Na Judy Austin say, from now you cease to be my friend. My people, no be small o. See friendship wey they dey carry for head. My people, wait, if who friend don help? Destiny Etiko say, carry your friend go. I no even want friendship with you. Because Destiny Etiko don dey bear so many things. Though Destiny Etiko never marry sha, but if you look her, she don go far for age. All the small small children wey dey come inside the movie industry, all of them don marry, leave am. That one no mean say she no come get sense or she no know her age. You dey see her? Na be wetin she come tell Judy Austin say, for class I pass you 20, 30, 50, 100 times. If na for class, if na for connection, they say I dey there gbagbagba, I pass you, throway you for ground. If na for say for inside the Nollywood, say I act pass you, I get level pass you. When they dey count people for inside Nollywood, they go pick Destiny Etiko, they go throway Judy Austin for corner. My people, una know say na Yul Edochie come even make Judy Austin people come dey know her. Nobody know her before. They go waka, they go see her for movie set, they go waka pass her, they go see her say make they pick, they go waka pass her. But based on Yul Edochie, na they come take dey know her, dey pick her for some kind movie o. My people, no be small. Na Destiny Etiko come say who she even be to dey tell her who to congratulate, who to send message to, or who not to send. You know say Akpakpu get that spirit of the e go dey wan dominate person. If you be friend, e dey want say make e dominate you. Na wetin Sarah Martins no like when Sarah Martins come take pull out. Sarah Martins say all through the friendship na cage e dey. Na she dey borrow am money, na she dey carry product dey give am. E go use the product say e wan use am for advert, e no dey use am for advert. My people, no be small. This kind friend no be friend wey they dey keep. Na Destiny Etiko say, ah, you no even know say you do me favor for you to tell me say friendship scatter. Na favor you do me o, because I no dey benefit. No say some kind friendship dey dey of a mutual benefit. You rub my back, I rub your back. They say you go now, you, if you be friend with Judy Austin, now you go dey rub her back. She no go rub your back. She no be friendship with a mutual benefit where you go benefit anything from her. Rather, na she go dey benefit from you. They say na Destiny Etiko say, ah, na God na save me o. Thank God say I don pull out from this kind of friendship. My people, I go see una again. Una stay out of trouble. Una bye bye o. See you.